Оо, үлүгэр да эбит, тугу да гыммат диэни көрбүккүт дуо эһиги? Этин этэр, самыыр түһэр, тыалбыт үрэр, былыт сүүрэр, күммүт көрөр, Оппут үүнэр, оҕонньор сүөһү маныыр, эмээхсин аһын астыыр, трактор сир хорутар, комбайн бурдук быһар. Тугу да гыммат диэни дуол булбаккыт эһиги, ол эрэн биир баар эбит, оннук көппө киһибит, оҕуруокка бардаҕына оонньоон тахсар, бырахсар. Уруок кэмэ буоллаҕына уол кылаастан арахсар, уруһуйдуур, уора-көстө уон саллааты, үс танканы, уһун муостаах таракааны, онтон бүтээт уолун өссө оргууй саныыр, ону-маны моҕотойу куоттарбытын, мутуктан охтубутун, ыстаанын ыт хайыппытын, ылдьан баран сыппытын. «Уой, бу ким ынырар?» учуутал ыйытар Оо, үлүгэр да эбит, дьэ кэһэйдэ киһибит. Уоһа хараарбыт. Дьэ баннык, арай биирдэ Куома дьиэҕэ сүүрэн киирдэ, күрүөбүтүн атыыр оҕус, киһи кытта тахса оҕус, мин үүрүөхпүн куттанабын, уоҕа сүрдээх дьуһуйабын. Иистэнэн испит ииһин эдьиийэ киэр элиттэ, суон соҕус үөттэрэҕин ылаат үүрэ тэбиннэ. Куома хаала соҕотоҕун, туба көттө остуолун икки сымыыт сытарын сиэптэригэр кистэннэ, аҕыйах кэмпиэт баарын айаҕар симиннэ, сыыҥын туора сотунна, түннүгүнэн ыстанна. Өлүү быалаах эдьиийэ уун утары көрүстэ: «Хайа нохоо, туох буоллуҥ, туохтан куоттуҥ, уолуйдуҥ?» Уола туран саҥарбат, саҥарбат, айаҕын да атыппат: «Ханна баарый оҕуһуҥ, сымыйаччы да буолгун, булан киллэр оҕоҕун, кэллин, аһыы оҕустун, саатар эрэ Куома үөрдэ, быраатын көрдүү сүүрдэ Кэлбиттэрэ кэмпиэт суох, көрбүттэрэ сымыыт суох, эдьиийигэр Куома этэр: «Дьэ абалаах түөкүттэр, кутуйахтар сиэтэхтэрэ, хороонноругар илтэхтэрэ» Быраата ытаабыта, эдьиийэ ыксаабыта Хайа Куомаа, иэдэйбиккин, сымыйаччы эбиккин, уостарын хараарбыттара хоруо курдук буолбуттар. Кырдьык, ойон көрбүттэрэ, Куома муҥнаах уостара чох курдук хараарбыттар, сыыйа сатаан кээспиттэрэ син биир арахпыттар. Куома муҥнаах ытаан-ытаан, үс күн быһа маккыраан, сымыйылыа суох буолан, хараҕын уутунан суунан, уоһа нэһииччэ ырааһырбыта, уруккулуу кытарбыта. Сахсырга ыраахтааҕыта Захар уол сарсыарда суорҕанын саба тардына сытан сарылыыра иһиллэр: «Саараамаҥ да букатын саахара суох адьаһын самантан туруом суоҕа, сарсыҥҥа да диэритин саманнык сытыаҕым» Аттаһыы муҥунан аһылыгар кэллэҕинэ айдаана атын, туллук саҕа тойуу саахара суох долой аһаабаппын, ол кэриэтэ хам аччык уон да хонукка сылдьыам Чаайыгар уга-уга ньалбан да ньалбан кэбирэтэ-кэбирэтэ кир да кир, хараҕын симэ-симэ хачыгырат да хачыгырат. Ол курдук сылдьан уолчаан түүл түһээтэ Хоонньугар арай кумааҕы тыаһын курдук кумаланар баарга дылы, хостоон таһаарбыта доҕоор, кур туос кумаахылаах, хоруо бэчээт дуоманнаах хойуу сымала соргустаах, кукаакы куорсунунан суруллубут, уллуҥ аҥара улаханнаах уураах буолан таҕыста Захар аахпыта саманнык диэн буолбута. Саахар диэн аһы саамай күүскэ таптыыр, сахсырҕалар бары санаабытын түмэммит, саамай сөптөөх дьэһэммит, саахарга топпот бэйэлээх Захар Ньалбыыкабыт Сахсырҕа саарыстыбатын саар ыраахтааҕытынан бүгүҥҥүттэн ыла бүрүстүөлгэ олордорго, кур туос хоруону кэтэрдэргэ, от сэбирдэҕэ ордены биэрэргэ, икки тэллэйинэн эпилиэттииргэ. Ол ынырык түүнтэн уол олус диэн куттанна, онтон ыла Захар улахан тойуу сааҕар уобулунарын ууратта. Куорат уола хоноһо көрүдьүөс, куорат уола Коля куораттан тыа колхозка эбэтигэр хоно кэллэ. Куорамыкы алааска. Эбэтэ киэһэ күөһүн өрөн баран көрдөстө: «Тукаам, бардым, сүөһүбүн хомуйуохпар уолдьаста, хараххын күөскэр кээһээр, куотан хаалыа, сэрэнээр». Эбэтэ баартын кэннэ элбэхтик уол эрэйдэннэ: «Туох дьиктитэй дьиибэтэй, туох диэн ити эттэҕэй, харахпын хайдах ылан күөскэ уган кээһэбин?» Кэбис, доҕоор, туус булан ол кэриэтэ эбэбин, ааммын ыксары хатыам, түннүккэ бэйэм маныам, көрүөхпүт дьэ куотарын, тахсар сири буларын, ыскааптан тууһу булла, ытыһынан ылан кутта, аанын модьумаһынан астык гына олуйда, күлүүкэни туппутунан түннүк диэки олорунна, эбиэти баҕас куоттарбаттыы эрэллээхтик оноһунна, эрдээх хаанын ылынна Күөһэ кыынньар, сырдьыгынныыр, уолбут ыксыыр кини саныыр: «Дьэ, кыыһырда быһыылаах, ол иһин көхсө тыаһыыр, дьэ, билигин куотуохтаах, бай, хаппаҕын анньыалыыр» Сүүрэн тиийэн илиитинэн ыксары хам баттаата, күөһү эбии ип-итиинэн уол түөһүгэр тыыммахтаата, эмискэ «Оо, абытай! Абытай! Татакай!» хаппаҕын төлө аста, паарынан түөскэ ыста. Дьиэ иһэ сип-сирдьигинэс, чаан буруо үп-үллэннэс, Коля куота ыстанна, таһырдьаны былдьаста, нэһииччэ тыын ылаатын арыый чэпчии санаата: «Оо, күүстээх да буолар эбит, ол иһин эбэм сэрэппит, дьэ, билигин таһыттан хатаан кээһиэм, ааныттан куоттарыам эрэ суоҕа» Аанын бастаан хатаата, түннүктэрин сабаттаата, лаппаакыны туора сүгэн тула хаама сырытта.